Yog koj los pom kuv qhov clip video no ces pab share rau kuv thiab na. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus lawv, lub neej uas koj tseem nyob nrog lub neej uas zoo nkaus los nws nyob tau toj siab tsawv no ces tseem muaj rauv taws ua zaub ua mov noj na. Ntawm no ces yog kuv tab tom los rauv taws yuav rhaub dej rau kuv da os. Yog tias kuv ho tsis tshua xav npaim heev no ces tsum tau da dej kub xwb na yom. Ces tab tom los rauv taws tso, yog tias tais ciaj no ces mam los npaj rhaub dej rau kuv da thiab los npaj ua hmo rau peb noj no na. Ntev ntev kawg los lawm uas tsis tau pom kuv los ua zaub ua mov rau nej noj lawm, vim rau qhov tias ib qho no no ces kuv noj tsis tau tej zaub mov ntawd lawm na. Ces kuv noj tau qe tau qaib nkaus xwb ces yog kuv los thaij cov no rau nej saib ntshe nej yuav npwj heev li os. Ces ua ntej no no ces kuv thiaj los rauv taws. Thaum lub sij hawm rauv taws no ces yuav tsum tau plam lub kos no vim rau qhov tias yus rau dej tas li ces nws poob mus rau hauv na yom. Tas ntawd no ces lawv rau dej rau lub no xyov tsis paub nej muab hu li cas tab sis peb muab hu tias tseeb kaub no sub mas lub npe na, tsis nco qab zoo lawm thiab na yom. Ces npaj coj los rhaub rau ces ho yuav npaj mus ntxuav kuv cov tais diav lawm. Nej puas paub hais tias yus tsis xav npaim tau peb hnub no ces zoo nkaus yus tej tais diav tej ub tej no ces niam qias neeg kawg li os lawm. Thaum yus nyob ces yus twb tub nkeeg kawg yus twb tsis niam ua thiab os, tab sis thaum ntawd ces zoo nkaus yus tsis tshua pom qias neeg heev na. Ho thaum uas yus ua tsis tau tej hauj lwm no lawm ces yus ntsia ces zoo nkaus qhov twg los niam qhov qias neeg tag, qhov twg los qhov zoo nkaus tsis haum yus lub siab li lawm no na. Ces tsam no ces los npaj dej peb yuav los ua zaub ua hmo noj rau hmo no lawm no na. Kuv ces hmo no tsis muaj dab tsi ua noj thiab na yom, tshuav me ntsis qhov ntses ntawd ces kuv yuav los ua ntses, ntses qhuav rau peb noj ua ke na. Ces cov kuv tab tom mus de ntawm no no ces yog zaub ntsis os. Kuv hais rau nej tias cov zaub ntsis no lub no mas nej hau xyaw ntses mas nws qab kawg nkaus na, tsis hais ntses qhuav tsis hais ntses nyoos, nej coj mus hau xyaw ces nws yuav ua rau cov kua na nws qab, nws qab tau laj laj siab na. Tsis paub hais tias nej qab li cas, leej twg nyiam noj ces kuj coj mus sim hau seb koj puas nyiam noj na. Tsam no dej npau lawm ces kuv yuav los muab cov ntses no coj mus rau na. Cov ntses qhuav no ces kuj yog wb ib tug npawg los yog ib tug phooj ywg muab rau wb thiab na yom, kuj ua tsaug rau nws kawg nkaus qhov uas nws tseem npaj tuaj rau wb thiab na. Ces los muab cov ntses qhuav ntawd nws hau ces mam los npaj muab cov zaub ntsis no hau tom qab. Tiag tiag lawm koj xav hau lwm yam zaub kom nws ntau tshaj no ntxiv no los nws yeej yog ib qho uas qab heev na. Cov ntses no na koj yuav rau npo ntxiv rau, koj yuav rau lwm yam zaub ntxiv no los ho tau kawg na. Vim rau qhov tias nws yuav yog ib qho nws style ua las xab nab khwm zaub kua txob los yog zaub, yam zaub mab los yog zaub dab tsi ntawd na, nws style khwv yam tej nqaij qhuav koj coj mus ua cov zaub ntawd na, ces thaum lub sij hawm koj ua tau tawm los ces nws yeej qab na. Ces yam khaj tsis tau yuav tsum yog zaub nplej os, vim rau qhov zaub nplej os lub no ces yuav ua rau kom cov kua no nws tsw qab heev li no na. Ces leej twg los saib tag los pab koj like koj share pub rau kuv thiab, cia li muaj zog los ua rau nej tau saib.